할렐루야. Kaito kaham. Bini khairokma hamzakma paiflaya. Haina hai keplai zora. Haina hai belai ken morok zora. Hamzaki kaito suno zora kaham no ya farpiuka. Fari keplai ke ya prishalaya. Di kaito ni munasang kucu klainai. Hallelujah. Praise the Lord. Tini bahayna sengkia fan maganang engya. Tini bahayna seng keplai ke kaito ni kogo kupulung wnglainai. Te keplai ke ya prishawi kaito ni mungno. Sengkoso klainai. Hallelujah. Jini kaito suno belai ke hamzago. Bini hamzak masuk ke bang abo paiflaya. Bini hamzak ma asike kuar, asike kothok, asike kucuk awa pai flya. Hallelujah. Fading ke sengo zora kaham man khaba kaitona hambai relayana. Te keplai ke seng ya prishalayana. Hallelujah. Ozora kahamo Sunzotoro, kunjo kekirke te tiar kuke tiarang layanan. Tang mala jefru kai tu ni ko kunjo tu sok payo abu bekhao suzak nani nango. Hallelujah. Sabuni bagi sing tiar kuk nani nango. Yang bekharo hor yawi concentration kai tu ni fasing nani nango. Hallelujah. Jefra keplai kok chini bekhao fai sok payo afro asamo aze kok thayabo samungo sugu chini langmo. Te keplai ke hallelujah a kok sini langma tomoni bai poito kebang ma wngmani bai seng keplai ke ya prishawi mano. Hallelujah. Praise the Lord. Fading ka zora kaham kaito suni ya fal kaba fadi seng chini gathar keplai a kok bai ke o khorang bai ke seng chini kaito ni mung seng kusu khlai lene tamla Jisu Christ de seng gatharang katabu kaham angkha. Hallelujah. Kaito musung jago jung bono hambai return jung bono lot thung chini bukuk bai ke hallelujah bini mung sung kuchu khlai ke. Hallelujah. Father God, thank you so much. Nung belai ke kaham nung asu ke kaham nung srapsa ni bagi fani khibia srapsa ni bagi fani ya kariya nini nai kolma nini tuidulma nini ya PHRWNGMUNG aba enough chini langmo nini keplai kokno nung kupulung khayo chini thani ulot te akok awu poito kabang ungo te poito kabang mani bai keplai ke ya PHRWNGMUNG Lord. The body of Christ, this is your family of nini nukung selfa or nukung ni head ka Jisu. Thank you Lord Jesus. Nini bushak ni kaisa parts lo nung susini facing himke sabasone kebengi manai sabasone mechani manai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, shakatalari makandalari makarabasteke. Oh, rabarabashitiri makondolari makarabasteke. Subraiyungno thaikatano on life session sarsawiru. Je khlai toner ni shakaudin thaikatano sarsawiru. Boroni nukhngo, boroni wansukmawo, boroni bebak thayonin thaikatano sarsawo. Te khlai no declare khlai. Kaham no declare khlai. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh, Rasta Kashundore Makarabala Rabasteke. Thank you, Father. Ozora kaham ni bagay. Nang siyap kaham salamir mani bagay. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sungsane bebak mani khni kamai thang bai nai batong ruk nai ni kok simis. Nini promise of chini kati mung chini protection te bebak thayon sur comfort khlayo Lord. Nini okok thairo keplai kokro afani thani bebak ya fa ozora kaham nini thani submit khlayo lo ter pra hastewo nangkuk mani bawa para nini keplai kok se. Thank you Lord. Thank you Lord. Jasuk per sakni phan bai kafla di ara mung sang nani kre but nini kok je thayo tongo ara muthang jak mung tongo ara salai sak mung tongo ara hamari tongo. Thank you Lord Jesus. Nung lamang phai mani bagai nung cross saka thui mani bagai nini thuino saklai kathar khlai mani bagai nini bahan no sakagai nung kaham khlai mani bagai
Jishu nukse subrai. Ani langmani. Tirprahastini. Tirprahastini koroksa borok. Nukse subrai. Hallelujah. Bebak ni tani submit khlai. Bebak ni tani submit khlai. Hallelujah. Rata karabolo rebaste kiri. Shakatalari makandari mukoyoro boste kiri. Hallelujah. Bebak ni tani submit khlai. Keplai Jishu ni mung baik. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tirini ozora belaikeno special na tangai tongo. Hallelujah. Tangla sini kaito suna hamzago. Hamzak mani baga zora ka hamnaro. Ozora osun keplai kibini kok no surung lainai. Dia keplai kok suna pandanai apan kaito ni munu kusu klainai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fani ke sengzo to na lamba khulok lai na 2 Corinthians seng khulok lai fani. Sengzo to na lamba khulok lai na 2 Corinthians. Second Corinthians sengzo to na khulok lai fani. Second Corinthians seng khulok lai na 2 Corinthians. Chapter 12. 2 Corinth ni bára hay kama 12 ng klub layan fight. Chini kahit suna belai ke hamza go. Asa ke hamza go abo mung sabay compare khlai jak nai krai. Hallelujah. 9 no sengklok layana. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Each time he said, "My grace is all you need. My power works best in weakness. So now I'm glad to boast about my weaknesses, so that the power of Christ can work through me." Hallelujah. Kobro bahkan sejak tunggu, bor sama ke hai, ang khairokma baino, nini wngo, nung belke ani phan teibo rago, hakhe Kristo ni phan, ano kobolui tunggu. Hini shawi manma bagai ang belai tongma baise kok kotor sana henke ang tongthok jago. Hallelujah. Kakhlai buzi man kana tam sujak tongo jago. Zebrok shagni phanno tor jago. Zebrok saksangma belai shijago. Sakni phan bake yapri sharani nayo. Sakni phan bake kaham no azirani nayo. Ang shiu ni yapri sharani nayo. Jishu Kristo na ke hak salman nori rohoro. Aro mungsa benefit kere, aro mungsa profit kere, aro kaito ni phan nuk jagi manya. Hallelujah. Apni bagin oro elam bago belai srai ke sawo. Tamni saito. Ang khairokma baise wngo brisa. Bebak tini chinin langma nini ani langma ashik kupulung obo kaito ni khairokma se. Hallelujah. Kaito khairokma ni bagay se nini ani langma ashik kaham rok kupulung ngi tongo. Hallelujah. Tini nung ang kethang teibo kaham ngnani bagay sep kaham zora kaham mani tong mani obo nini ani fanya. Obo kaitor khairok isno zora kaham roi tongoni bagise. Aboni bagin okong sawi tongo nung belkha ani phante rago tam sawi tong. Sengje fro mungsasek okay sakni phanmai manya hnai sengje fro saimano. Hallelujah. Afro tam kaitor phan kuplong ongo.
제브럭 삭상니 판바이 삭상니 심마바이 마누 흔히 야프리 세워 아라 까이돌 그의 응의 타고 바 제프로 히 아니 까이돌 칼라이 마누 앙마녀 아니 까이돌 띠앙 마누 지슈 크리스토 띠 possible 이 마누 흔히 제프로는 삭니 판노케 각사오 너리로 허러 때 서이서이 크리스토니 판노 제프로는 디벤 클라요 할렐루야 아프리카 까이돌이 판노 사고 Praise the Lord. Tomono nini langmao nung kaitoni fan nugro namu sungu hunke kaitoni fan chungsa sakun nugro namu sungu hunke nung nini fanno kaksa pasingu mara honai nini fanno nori mara honai Kristoni fanno nung kupulung ke accept kai mananai. Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairokma hamzakma pai flaya. Nini phan ani phan chugya but Jeffro nini ani phanosung nori ro hornai te Kristoni phan bai kupulung wngnaai te a phanosung Jeffro ya prishanai aros wana ma singsa tongo aros ke plai tongo praise the Lord amni bangin oro sung tola faising pori kenugo hakhe Kristoni phan ano koboli tongo hanai sawi manma bagai nukhanable Kristoni phan Jeffro nini thani tongo nung sai mannai afros wana ma singsa nukjagnai hallelujah afros kabangma nini bisikti sam kaham nukjagnai te kaitor baithang nono phanro ya presherenai te kabangma responsibility ya phanai asamungro asute sung sasangnai abobai kaitor mungku sukhe lobjaknai hallelujah But kabang morra Kristoni phano ya prishana ya nizini phan nizini buddhi abono thepana nai dayo hakhe Kristoni phan ano koboli tongo hnai ang sawi manma bagai ang beli tongma baise kok kotor sana hanke ang tongtogo hallelujah so the power of Christ can work through me risau I am glad to boast about my weakness. Ani panchugya, abo direct straightforward Simon Sidiabo. Nini panchugya ani panchugya. Zefru Kristoni fan chini thaniwo kupulung wngo afruse a wana masingsa kaham nukzago. Eli kama zorawo borro. Tamni sanai Kristo tongo honpano Kristoni fanno saimanyani bagai. Kabangma bemar hamyawo, kabangma hamya kategoriwo, te kabangma abahai lata pada musangya kategoriwo borok khlai tongo. Reason kaisano Kristo te phan tongo, Kristo te kathar tongo, Kristo te kaplai tongo abnu saimanya wngmani bagai. Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairokma hamzakma pai flaya. Bini hamari rok pai flaya. Abuni bagai no. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 Arabusung oba haikeno nongo Koraksese tomono Kristo bai tansangke borok ketalungo borok ketal mane bujinable kaitoni nukhuni borok ongo ga kaitoni nukhuni se borok ongo keba phan ganang no ngnable belai hamsa jak ngnable belai kethar ngnable hai borok sumso ganang to kun dire kaitoni nukhuni ini banya kaitoni nukhuni borok sabo kethar kaham mazra kre Bahaya tini akathar kaham sakpaikya sum already abo saiman laikya Jishu Kristo tui hallelujah aboni bagino nung nini phanbai kathar no ajiwi nai manya nini phanbai nung kaham no ajiwi nai manya nini phanbai nung muthangzak no ajiwi nai manya nini phansugya Jishu ni ap phanse sugo nini phansugya nini phanbai katharangi manya kahamangi manya muthangzaki manya ni Jeffro nung saiman nai I Jishu ni phanse sugo Jishu ni phanbai se katharango Jishu ni phanbai se muthangzak kumtong hunai Jeffro nung sakbe dogo Jishu bai united ngai 탄상나이 아자가노 승사서 동고 아르노 끄tal 동고 아르노 와나마 싱사 kaham 동고 할렐루야 kaito kaham bini khairokma hamzakma pai flaya abuni bagino sung oro tola fasing pori thaganugo ang Kristoni bagai bel phano lasi rizak phano dobo klai phano shatok jak phano kesebo
키클라이삭 파노 카고소모이 동고 땀니 흔바 앙벨케스 라고 와우 누구나블레 브레이스로 제프로 능 크리스토바이 탄상나이 앞으로 오케이 삭니 판그레이마는 능 판그레이 응작락 능제 라시르작마는 능 라시몽 응작락 능 그방마 더버 klainai 하이퍼는 능 아버노 기리글락 사톡작나이 하이퍼는 능 아버노 뭉사퍼는 응작락 게셰보 키클라이작나이 그방마 라시마 싱사원 능 klainai 하이퍼는 뭉사퍼는 응작락 아버노 땅이 흰말에 제프로 아바하이 캐터고리 탕고 가이토니 판 테이보 눅자고 가이토니 승사사 테이보 눅자고 능 라시르자고 크리스토니 바게 아로 테이보 가이토니 판 눅자고 능 뭉사석 타요 파시르자고 이동카 라시마 싱사 클라이자고 이동카 보톡 클라이자고 이동카 사톡 비톡 클라이자고 이동카 지슈 크리스토니 바게 사이만데 아로 가이토니 판 눅자가 탕이 동고 가이토 아로비니 판 눅포 눅나이 할렐루야 praise the Lord 아버리 바게노 볼 song Peter song jello kalai mano lasima singsara zak mano mungshapan nzagya tangai because soy Kristo bai kerengai aphan akathar aham sasak category sok bai mani bagai hallelujah praise the Lord so tini obono tebu ko thokasang buzilayana sengoro kifili phale phenaido 피어버 피더니 라이프노슨 대샤코 토케 스타디 클레라에는 대 부지라야는 하게 뭉사 다오치니 타네 동락 대 어러 부지야 하네 흔한 악락다이 글라이샤게 부지나이 글라이샤게 성사이만 라이나이 성자도로 클록라야는 Matthew chapter 26 Matthew chapter 26 verse 69 Matthew 마타이 샤베이스 26 verse 69 sen kulok layanan hallelujah aratam sijatong meanwhile Peter was sitting outside in the country here a servant girl came over and said to him you were one of those with Jesus the Galilean. 어버 지수 크리스도 롬작만이 야굴리고 마타이 chapter 26 너랑 많게 그룹 코멘트 섹션에 쉐어 클라이르디 밖에 자라 가나 바이블 그리로 포로보 포리 많든 Hallelujah. So, na dior tam se to ang kogro imporisyon na. Ora ma kyan sijak to mo. Tamon khadi no. Peter no khlao asugi tong mani. Afro osai bokhrong rongni. Shalak zek khoroksa bini thani phaye 능 뭐 갈릴리니 지슈니 로기니 보로록노 흔의 한가 지슈 크리스토니 능아 로기오 동네 보로록 남래 흔의 피터는 제프로 사가 하게 뭐 보록노 베박 니브스간고 오콩노 고실리아 능 땀니 꼭 사가 아보 앙 사위만야 흔의 뭐 사가 orang tangyo kono porito surprise dang zang ko khobose Peter jishuni logi tonga ya deba o Peter jishuni logi tonga nyung nable hallelujah o Peter jishuni sagre nung nable o Peter jishuni ko khanazak nung nable o Peter jishu wala ma singsa khlaimare no khanable o Peter jishu e baksano to yo him kanable O Peter, kebangma, Jisu Kristo tu tongi wana ma singsa no kanable. Bahai ke bo Jisu no reject klaiman. Bahai ke Jisu no shiniani bo sawiman. Bahai ke Jisu sababang songi malia. Nang tam kok sawitong. Hani bo bahai ke loko bos kang sawiman.
same tini sengsar gana ga bon nukjagui tongo jefro kok ek lai jana afro ek layo but jefro soi soi Jesu Christ no goshina zara ka goshi bimain laya lasi jak layo sinia layo reject nai ka layo Peter Jishuni sagri se Jishunu reject khlai man sinia ri sawi man humke nang baklai sa ka saglang diba the reason tangi hangi to ka abono sentini buzdilai nai why shaya why niya puila to bahke go siangka next time tam ko go siangka hakhe nokhani duglam phasing thangka de khoroksa selangjek bono nugoi aro tongnai rokno o borok Nazareth ni Jishuni logi tongo ni saka Peter hai no hai o kogno go siawoi ang samai tangi sawo ang o borok no sinia ni saka 야구로 따문가 스마이스 당시오 부일라또 너땀 꼭 사이도 무지만 얘는 사가 next time 그 따문가 스마이 땅에서 사시 왜 당지쇼는 신이야 지슈 사방 사이만야 지슈니 사그리보 지슈니 와나마 신사 사몽노 녹카 지슈 와나마 신사 사몽 클라이마노 녹카 마사야 저라오 사르자카 뭐 지슈니 로기 동의 a ministry wo partner bo hyper tamnu khaujaga bo Peter Jishuna shinia ni goshika chabri kok saidong an saimanya ni goshika samai tangai goshika Jishuna shinia Jishuni sagri Peter se Jishuna yakari manumke nangma yakar sinanyble Jishuni logi tongai makhang dak dakhe Jishunu nukjak of Peter tuyo poido himjak boss Jishunu reject klayumke obviously nangba khlai sinai no sarapsa tongkha hunke no ara basa oi tongnai ro Peter ni thani phai hai hinei sapaikya soido nangbo borokni bere khoroksa nini kok samabaino nonorami mano hakhe Peter samai tangai hai hinei saka ang kubuino sayake kaitor ano sraitheng ang okogno ang oborongno sinia samai tanga jaga simingbo thanglia bo kaitor ano srai siteng kaitor ano srai pano botharipan kibsiteng ang goshu norongni thanibo oboronang sinia Jesu Kristo nang sinia nei or Peter lokubus kang saka Afrikano toglak kosika hakhe toglak kosikya sini nang ano sinia hnei waitam sawana hnei Jisu bono samani kokno Peter muidu manjaka hakhe bo phataro thangai selgui kapkha hnei sa hallelujah oro tangi kongkha Peter asige confident saksak nini bebak sagri nono yakari klang phano ang yakar glak hnei Peter belai confident ke samani tongo bo bini phanno bos khlayo boze sugo boze phangnang abuno bo phunokna naimani Jisuni thanibo matamu nukjaka bini phan mongsa thaya chuglia a phan baike bo Jisuno gosi usurus manliya ang Jisuno siniu hnisurus bo sawi manliya bini phan bai hallelujah bini phan bai bo Jisuno sutus sini manliya bini phan bai bo lokubus kango ang Jisuni logi tongnai no hnisudus gosi ui manliya Togla waitam kosignai hni Jisu saka afro nangje tini as confident go gosi tong ano yakariya hnai ano sinia ano gosina hnai nang waitam gosi yang nai hni Jisu salangmani tongo Jisu salangmani tongo so tamungkha Peter nijeni phan bake lokubus kango phunuka phan tamnai Jisu nonang yakar glak tamungkha lokubus kango waishaliya wainilia waitam goshiangka waitam samai tangai goshiangka ang sinia ang saimanya nizini phan bai je pronang yapri sanai yakari klangnai Jesu Kristo no nang sinia ni saipai nai orabuni bagin Paul bo sawi tongo ang belkhese ani sagni phanno ang sugya hani je pro sawo afro se kaitoni phanok jago okok sawi tongo Peter Paul जों 다시 것 2 Corinthians
chapter 12 verse 9 10 pori mau sung nukha ang haina hai pori pran khanadi ang khairok ma bai se wngo nini wngo or kai to sawi dong nang bel kha ani phan teibo rago nukhana ble kai to ni khairok ma bai se bebak chini langmo nang ang je pro chini sakni phanno nori khibiwo afro se kai to ni phan nukjago Peter angke bini phan no phurongna naikya jishono reject khlaikya why tham Peter nijini phan no boss khlaina naikya phurongna ni naikya why tham jishono gosiangka reject khlaikya Paul bini phan no nori khibika kai to ni phan bini thani nukjakha te kuplai khe wana ma singsa samgo sing khlai mani nokha all ni bisinte even of Peter no ba haino kai to yos khlaikya abono sing teibo kothok ke sing pori layana te busi layana sing jotano samung chapter khulo layana faide samung chapter 2 samung chapter 2 sing jotano saimano Jesu Christ thoikya thangi basaka aboni yaglo haina hai sagriro we nukjak phika Pishapiring ngi thangmani sagriro gmawi thangmani sagriro haina hai borong kothum sama khlai piuka hallelujah je aba haike borong saka norok Jerusalem ta yakardi hallelujah ang pori thangsiwana ko ekta bible verse hake sentebo buzila yana Jishu borong hai hini saka samung chapter 1 verse 7 bufro tamungno nya aba ani afani yago simise hake abonnorok sawi manani kogya piaba phala kathar norok no kobol phaipru norok phan manane hake Jerusalem Judea Samaria ganangei pia haktor paithak zora norok ani bagi kok sawane je Peter song kharka jishuno reject khlaikya sinia hani saka a bororong haine hai jishu thumpika te tam saka phala kathar norok no kobol phaipru kaham ke note klainai di phala kathar norok no kobol phaipru hni borok no sawo phala kathar norok no kobol phaipru norok phan manane tomono nini thani o phala gri hinke Kristo rohor mani a phala tabu phan gri hinke jesu phan nang phurong na nadi kai toro tomani phan nang phurong imangla tangi himala orok srai sawo jefro phala katha norok no kobol phaipru norok phan manane hni sawo phan apro bofro phainai jefro phala chin no kobol phainai apro su phan nukjaknai hallelujah jefro kristoni phala sin thani sok paine apro se kristoni phan sin thani nukjaknai hallelujah tini kama bora hamya hamanung mano omayo ni kiri jaklai omo soi no a soitan phaigane Are Jesu Christo tongke phan nukjago jepro Jesu Christo sangsara tong bin thani phan tongmani Christo ni soi kai to ni phalabe kobol jagai kai to ni dagi ma bai samung khlaimani bagai yakung yakma ya himi man rishuma thagya thago okay gbangma sumsoga klaija boro ongkhori phayo mokol kana nubu gthoi thangi basao tangai kai to ni phan bin thani tongo same tabun Jesu bai krengkha a Christo ni phalabe nang kupulung hangke nini thaniwo same a phan nukjaknai hallelujah abon bagai mothangjago a mothangja mong sokpai mana ba hain kaisa word ya ar gbang mo word et tongo je jaga salvation tongo ar tam tong ar healing tongo ar fyokjak mong tongo hallelujah ar kaplai tongo ar kaham tongo ar sak kaham tongo je jaga soi mothangja mong salvation a jaga asak kaham ro bebak no kupulung a free gift kai to ni nukhung ni jafru nang wngo jafru nang Kristo bai kerngai borak katalngai phala bai kobol jagai kai to ni nukhung ni wngo asaga tam tong ar bebak no tongo muthang jap mung ni logi tam tong healing miracle deliverance khbang ma je excellent kai to narani phaimani a gift a kaham rok automatic nukjakna ni sengo hallelujah praise the Lord so aboni bangin or srai sawo phala kathar norok no kobol phaipro norok phan manane hake Jerusalem simia Judea simia Samaria ganangei pia haktor paithak jora norok ani bagai kok sawane
Bini kengma borok nogo asugoi simise gabangma kok sawi tongo. Piaba tamsa phola ganang ro hongke kaisa thayoya haktor ganangoi kuna bebak kami ganangoi bebak des ganangoi sabni kokno sanai jisuni kokno sanai gothar kokno sanai tangoi phan tongmani bagai kebono tei kiriya tei tamo sada satab jakno bode buthar jakno abono teibo wansugya tangoi because phola rmani hakeba phola sokpa mani yagulo a phan tongmani mari nukjak mani bagai. Amen. Hallelujah. Jefro nung phola no sininai a phola nini thani kupulung ngai nung sakni phano nori khibinai kaitor a phola tei je phan phodokmani a phanos nung asanai aros nung sandanai apobasi nung yapri shanai. Amen. Hallelujah. Okok sabai keno borokni mokol buskango botsukna hawati hawai talang zakha hake sumui dola sa bono kotonui rufaima bai borok bono nuglia. Hallelujah. Bushak se sarai ko. Hallelujah. So nai di ora bushak se angti se tola phajin poriwane. Borok Jishu thangmano lokhe nokhasa bukha naisalai se tongkhu afuro asum sari kupur kanjak borok khorokni borokni aro basa phaikya borok hai hnei sa ka o gali saro norok thongkhe nokhasa bukha tamo ngai naisawi tong norokni aroni chukna hawti sawitlang zakha ati sawitlang jaknai o Jishu kifili phayane botsukna hawo thangmano norok nugma haikeno bo kifili phayane isa omo thong naisigi tongmani joraya Jishu na phaina kasukasno Jishu jemon gothangei o sangsar phaikya de gothang keno botti saitlang jakmani haina hai koplai ke bo phaibinai bini borokna na phainani bagai afrosong horok thaisti hataini Jerusalemo kifili thanglaikia abo tahun bai mail kaisa engane borok Jerusalem habui tongma khotolo kasawi thanglaikia borok engkha Peter John Jacob Andrea Philip dei Thomas Bartholomew dei Mathai afaini busla Jacob kanansa Simon dei Jacob ni busla Judas borok buri rok bai Jishuni boma Mariam dei bini tapuksong bai thupsake suri sanna hni kothum layo nokha salai saltani ulo poito khlainai kothum laika borok bebagui khorok sara neisi engane apro Peter pasawi hai hni saka kalili ante yang poreli ado aboni pore sinai sentam nokha Jishu no borok sinia haikeba reject khlailai jepro Jishu Christ kanta bujago apro borok kamai thangbai mani haine borok no kothum sak khlaika de borok no saka norok pholano yasagane apro norok phan manane hake takutoli borok no obhaike saka. Hallelujah. Praise the Lord. Sing oboni buskang phasingo porike teibo srai ke nugo bosukna hawti sai talangjage sini bosong hor hnei songmarok no phola gothani phan bai phurungui klangkha borok bukha udru mudru ungui manya tuikhe thৈমানি ulo nokha salbreisi 40 din jora bo o hasakao gothang hnei gobang mano phunuk langkha bo borok bai nukjak langkha hake borok bai kaitoni hani kok salai langkha bo borok bai malai puro hai hnei dagikha norok Jerusalem ni takutuldi nukhnable borok no kuthumsa khlaika haipan thaisa kok borok no saka norok Jerusalem ni takutuldi tani takutuldi ni ma saka ke tamukhe afarna hnei kok rmana na singui tongni kaito je rena mani aphola gothar asubanaisha abona na singdi obomanya sajara norok Jerusalem ni takutuldi ni sawo. Hallelujah. Okok no angnorok no sakabla John teibai se baptism ro tamukhe nokha salni saltamni ulo phala gothar bai se baptism ro jagana nokhnable John teibai baptism ro ba Jishu Christ ge phala bai se baptism ro
a phala by baptism rena bagino borong no sakanrok tak kotoldi Jerusalem no tongradi hakhe norok salli saltang yagulo phala by kupulung ngnai a phala by kupulung angpro nor kaisa thayo tonglak sungsar ganangai bebak thayo no thangnai te khlai khe kaitoni kongnorok thangi sawinai hallelujah abuni bagino ozagawo sengsrai sarai engthai nijini phan mai manya kaito rohormani a phan phala by se sengya prishanani nango even kaito bahaino obono renani bagino jisu kristo no rohoro hallelujah tangle borom munishu adoni simi sesta khlai phaikya keba phan malia sagni phan by malia even 10 ta kerong ya pharjak mani a 10 ta kerong no sudo borok fulfill khlai manlia borok manya o phan by borom munishu manya aboni bagini kaito jisu kristo no rohorka jisu kristo no rohori samong kaham khlaikya sumsoni yakni phyoka tabuk sumsoni yakni phyok jagrom tamo ktharo sokpaikya tabo ok kthar kaham thangjagrom jate haina hai sumsogo ta klai fiteng haina hai hamyao ta klai fiteng aboni bagino tamno arrange khlaikya chubanai sa arrange khlaikya a chubanai sa no sabo phola kthar holy spirit hallelujah matini kuma borok abno gonarom laya nijini phan by ke ya prishanani nailayo kaito tamro horka as a subanaisa as a helper hisabe saiman laya abuno akko bini phola a phola kthana nang yang para ta naitugdi a phola kthan nini bagai already nini gana ose nangse ya sagai nana rinya angai tongo tangi hirmale pentecost ni salo phola lokhlai jaka jung o jaga sarai kine nogo hallelujah Pentecost ni sal sok pai kya afro poito klainai ro bebak no kurang saw kutum laijak nukna ble bora naising tong laikya jisu tak kutulini samani akong no borok khnaka te naising laikya naising tongmani salo tamungkha Pentecost ni salo afro poito klainai ro bebak no kurang saw kutum laijak ni saw verse 2 samung chapter 2 verse 2 afro nokbar kotor sipsawi kutuma kutukma hake nokha phasing aro asumsa kutuk saka hake abo borok asugui tongmani nok ganangai kutuk phaikya afro borok horslai hai yang piring poroi nukha hake aro tongnai jot borok ni thani horslai nangjak borok bebak no phola kathar bai kobol jak baikha hake phola sarama tuino buini kok bai kok salai kya nisa hallelujah arti kisisa abu tongo they began to speak ni sawa jaga hangka english ong kake hallelujah Jeffro phala sok paikya borok a hamung sine kok baike shuri sanani senglaicha ne sao hallelujah verse 4 and everyone present was filled with the holy spirit and began speaking in other languages they began speaking borok ha hamung sine kok bai kok sanani senglaicha hallelujah kaito kaham bini khairokma hamjak ma paiflaya boje kogru abahino ongo naising dehni saka naising laikya pholana lukhlaja ni saka phola lukhlaja no phola sokpai mani mari nukjaka borok hamung sine kok bai kok salaikya hallelujah praise the lord kaito kaham abun bangi dabu kalaisa kok bai sana kalaika bunu jisu bai kereng jagrok hingke tamo phola ganang tamale Kristo bai tongo honi buku bai sama baya Kristo ni phola tongnani nangnai abuni bagino Romans chapter 8 verse 9 no sujak tongo Kristo ni phola kri borok bo Kristo ni borokya Kristo ni borok tomung no hungke a borok ni bisingo Kristo ni phola tongnani nangnai tomung Kristo ni phola no tongo hungkake phola tongmani mari hamung sine kokbo nukjaknani nangnai amen tangi mala sung oro nogo sarai jefro phola bai kobol jaka hamung sine kok bai borok suri sanlaikya o shaka thalari makhandalari moraba karaba stikiri borok senglaikya a phola sokpai mani yagono borok bukhungno borok open khlaile kok sanani senglaikya a hamung sine kok baike hallelujah at the time they put Jews from every nation living in Jerusalem niso okay they borok kabang ma kok bai kok salai mani they azarawo a kokno jotto phainero bo bujilaikya niso tangi himale je jaga phola ni kok tongo a jaga aboni interpretation ba tongo even sing abo first Corinthians sing nogo hallelujah chapter 12 sing porike noknai abono sing bible study khlai tonglayo
제프로 아로 탕고 스라이스랭 라이네 앙자스 기시자 따츠 클라이로 와나 할렐루야 나디 제프로 함시니에 꼭 아자가 땀 속바이네 interpretation 뭐 속바이네 할렐루야 부질라이마 속바이네 but actually 함시니에 꼭 어버 personally 바기세 interpretation 땅이 난한 말은 로쿠니 바기 but tabuk nang 사이만디 니니 personal individual 니 바기세 땅이 말에 제프로 함시니에 꼭 바이생 수리 사노 말에 벌아버 거벌자가 제프로 함시니에 꼭 시니 부쿠키 엉커로 앞으로 땀 엉나이 한 말에 아버 니지니 사그런 benefit 클라이나이 히네 사오 니니 benefit 니 바기세 아버 할렐루야 so 아니 상니 benefit 니 바기 안 따이땀니 interpretation 낭나이 바 어로 펄라 꼭 사오 펄라니 바기 사문 클라이요 우길 제프로 아사미 코락사 제로 클라이요 우길 아사미니 바기 꼭 사오 so 아사미 아버로 부지나 발라야 하이교 땀 엉나이 인게 아버 뭐 대문 사번 땀나이 explanation 찬야 뭐 우길리 타니 뿌라 fully depend 클라이요 하게 우길 비닝이 사문 클라이요 뭐나 깨지 데리 칼라스 클라이토 파요 same Ini ani lang mau kait tangi phalana rohor hamale as a ukil advocate hisabe as a subana hisabe jate a subana se logi tongma bai sing tamongnai kaham khemang tongnai hamsa jak khemang tongnai te repeatedly sing a hamyo te klaya te mungsa se thayo sing te klaya hallelujah kaito kaham bini khairokma hamsak ma bai flaya bosuno belai ke hamzago hasike hamzago bosuno kibiya bosuno yakariya 아 함자게 야카리야 아버니 바기는 뭐 팔아나 로허리 땅 클라이야 아 프로미스 너 나르카 디니 머탕 작문이 말이 아 폴라 끝하나 로허르카 폴라 끝하 똥만이 말이 아 하뭉시니야 꼭로 뭐 하이노 승노 사르나니 판너르카 아멘 할렐루야 서 아버니 바기 승 스라이 사이만타이 가이도스는 함자고 보스는 키비야 보스는 야카리야 Agasung tabung nai len faidi Peter Jishuna reject like ya why shaya why niya why tham tabung phala sok pai man yaglo bini sehara bahingka bini sinimung bahingka fadisung nai len Afro Peter a chong hor khorok si sarok bai waksa basawoi lokorokno sotoni hahini saka o judai takhugro de aro Jerusalem tongnai rok nora bebak ani kok khunjuk kan bai dik hakhe 엉마나 앙 사위 크나르와는 너라 카까마 하이너 뭐라그럭 수학 개팩이야 따북폭리 니버시고 따목해 어머 주엘 디아리 하히네 사랑마세 그방마 저라 아저라고 땀 그방 버럭 땀 사까 아하몽시니야 꼭노 수리 산마 녹한께너 어머럭 땀 수학 능이 하잉이 동마이게 하니 살아이게 But Peter, je borong kirijaki kharmani, a borong ni buska ngo tamni siri ki saka. Khanadik. Jotono saka khanadik. Omo suang nang tanya. Omor o borong suang nang zagya. Omo prophet Joel. Diari Joel salangmani akok nang paikya. Dini. Kaitor hahini sawo. Omo paithani salo ang klainai hanmase. Omo ka promise secret kaito ni kaisa. Kaito ni mystery, kaito ni secret obo. Bini borok ni bagi khati hui ton mani hallelujah tini nang ang kebang borok adam ni simi sengi borok angi phaikya but Jesus Christ thei kathangi ba samani ya gulo o Pentecost ni sali simi hinkeno kaitoni a promise je khati hui ton mani as a huizak abono yafarka a huizak bobo bola Holy Spirit hallelujah borok moni su kaito bai salai thangmani tabo klai sakano kaitoni gana o shokbai phika bahai ke male o through Holy Spirit Mane Jesus Christ ni zari o falana sengman ka o palabai ke sengkereng klaimang no tongi mano tabu hallelujah praise the Lord so abuni bagini sengtam no ka kaitor hai hni saka ama pai thani sala ang klaina hanmani se no kana ble kaitor ozora o klaina ni bagi khadiui ton mani ba tabu khlai kya abuni bagin falani ni ani lang mo tabu shok pai kya ang bebak borong ni thani wa ani phala luklainai hake norok ni basa chala burei kaitor ni kok sawi khanaranai No kanable. O phala bebak borong ni bagi si. Obu individual koraksa urban ni bagi buya. Oro the body of Christ kerengza borong ni bagi simiya. Tirupura haste ni joto borong ni bagi. India ni joto borong ni bagi. Soto prithibi ni borong ni bagi si. O Holy Spirit. Ora ani ko gyabo. Prophet Joel ni bisinti kaitor kok samani se. Ang bebak borong ni thani ani phala luklainai. No kanable o phala joto ni bagi ni luklai jaka. Pentecost ni salo luklai jaka. Je yasangne rokho yasagi naka. Je yasangne rengye rokge ba taw phano orai pore ngui tongbai kya.
Bini kama borok falani kong khana musung jagya hamung sine kong khana kan keno sundro masa jaglai kiri jaglai yo oba angba nungmani diba oba elamba ko sujak tongo elamba ko tam ko kupulung ko falani ko kupulung tam ko kupulung ke subanai sani ko kupulung tam ko kupulung ke kaitor je secret khatui tonani aje ya farmani ko a falani ko mangse kupulung le hallelujah praise the lord Amuni bagai orang serai ang bebak borom ni thani ani falana loklai ne loklai kya bodino hamung aje pentecost ni salo phala loklai kya ga phala sok bai mani mari tam nukjaka hamung sinia ko nukjaka hallelujah jo to sala besaro sikla sikili bebak no prophet tam lai kai to ni kok no diari kok no sanai hini sawo gitini sala sikla ro diari kok samano kebang beri sikla ro kai to ni kok samano tam ni surprise nang jagi tongba Bozaga nang ozaga bo tam nai degree nai tu kuitong ba hei o borok ni degree kiri hei o borok pori jagya hei o borok sana ni jugaya tangi o kogrok sajagi tong ba saimanya kaitur je promise khlailang mani kaitur je kogrok lang mani abono borok saimanyan bagi o kongno sawi tongo tini kaitur ni keplai kokno kaitur musung jak mani revelation phunuk jak mani a phunuk mung kogrok no sana ni bagai mungsa degree nangya pholasa nango Yesus Kristus bai kereng kake phala tongo a phala no yasak nai rong ni thani wo phan sopayo a phan ganang rok tam khalai kaitur ni kok no sawo kaitur phunuk mani kaitur samani kaitur ni a phan no phunugo amen hakhe tam sa kaitur bai imang phunuk jak nai hini sawo norok ni sakra rok bo imang nuk nai hini sawo so bura angkha khena nai tong khane arar buthagi thangya bura phanang teng sakra phanang teng bini bisingte kaitur imang ti kok sanai hini sawo hallelujah Kaitor joto no use klainai tuma sikli tuma kaizak tuma bura joto borong no kaitor use klainai bini kingdom ni bagai bini hani bagai but kebang borong obno saimanya limited khlailai tong layo Yesus Kristus no pocket no dawi tong layo Yesus Kristus no kaisa bodoli hini khlai tong layo Yesus Kristus joto ni bagai se nini bodoli bagai simia Yesus Kristus nini nukung ni bagai simia Yesus Kristus nini individual nini bagai simia Yesus Kristus joto borong ni bagai se Yesus Kristus joto borong no hamzago Yesus Kristus ni a hamzakma ti prasaro ni bagai simia abo wanzi bosong rong ni bagai bo thuruk bosong rong ni bagai bo joto jati rong ni bagai no Yesus ni hamzakma abo khoroksa ni bagai ya haleluya abo ti prasaro ni bagai simia abo ti prahasti ni bagai simia abo Israel ni bagai simia o sungsani joto borong ni bagai no kaito ni hamzakma a hamzakma na Yesus Kristus ti phunuka a phunukma asika success sangka Yesus ni thai kosongma bai borok kathar khlai jakha Yesus ni baham sakak jama bai kaham khlai jakha Yesus bigrama bai kaham ganang khlai jakha tabok o Yesus no Subraiyungno gosinero amon thangjak mo sok bai bakya amen hallelujah abo kaito ni promise abo kaito ni phan abo kaito ni hamzakma hallelujah so aboni bagen tini nang ang confused ngai thekre kaito ni hamzakma obo limited ta khlai kaisa bodoli bagai ta khlai kaisa jati ni bagai ta khlai o hamzakma joto borong ni bagai o kaito ni kothma kaham o kaito ni o musungma obo nini ani bagai simia obo joto borong ni bagai orate wanji bosong thuruk bosong omok jat ni te khaglai jangnai gre o hamzakma joto borong ni bagai so aboni bagen nang ang Jisu bai kerani borok katalangai a hamzak mongo a pholawo kupulung ngai Geplai ke kok sanani se, geplai ke kaitu ni kong tunani se, kaisa thayu ya, bebak sungsani kona bebak kami wo, haleluya, oh siring asugui tongani zoraya, Yesus bini borona na fanyani kasuka, o na fanyani sarai sekan, nento borok engke kaitu ni, nini takuk pon engya kuble, saimanya kuble kaitu tam khlaya, bono bo thangni saisidi kaitu tam khlaya Yesus Kristus dei, kaitu baba hake bless khlaya, kaitu baba hake lama sanamka, gebang borok tapon saimanya tongko thangi saidi bo saiman nang nai nang saya ke bobak saiman nai ba nang phunu ge ria ola man ke bobak nuk nai ba hallelujah praise the lord so abuni bagino ao asalo ani seleng zikni thani suda ang ani phala klainai hake borok kaitoni kok sawi khana nai ni sa nukhna ble verse 18 Out. In those days, I will pour out my spirit even on my servant Esau. Joto borong ni thaniwo, phala klainai. Of phala joto ni bagise. Hallelujah. Praise the Lord. Angafru nokhasawo soidomi samung klainai. Hakotorobo hawonugya samung klainai. Thuibai, horbai, hoko dumsabai, dumsamabai. Subraiyungno asung sasa sal kotor sokpai
masakang sal manaknai tal theibai saknai thei hai saknai hakhe subrai ni mung ringui borok bose mothangnai mothangjaknai hakhe subrai ni mung khoi ringnai borok bose mothangjaknai hallelujah nokhnable dini yagung yakmaya himka jishuni mungui aro tamni surprise dangjanai tongba obo kaitor kogri klangja gobangma samung saya jishuni mungmai sawi thangka aro tamni soitani samung tongba oro already promise kai klangja ose ngnai no se nukjaknai hallelujah gobangma wonama singsa gobangma soitani samung nukjaknai o jishu tonglai borokni bisingte o jishu bai krengai pholabai kupulung pholabai kupulung borokni bisingte nukjaknai pheba verse 21 ke sarai sawo pheba mothangjaknai le khoraksa obahai borok simin hni sawo sabo subraini mung khoi ringnai borok bo simise mothangjaknai hni sawo o jishu nangse subrai o jishu nangse subrai hni se khoi ringnai ro te jishu no subrai hni sininai ro te jishu no ap phalano loklai hunai ap phalano yasaknai ro borok simise mothangjaknai hallelujah praise the lord sabuni bagil ozora hai buzia oi ereng bodol khlai walainani zoraya jishu tam khlai kya jishu tam rohka abno yasaknani receive khlai kaplai ke basanani kaitur musumani samorokno khlainani abusi ozora amen even israel ni thanibo sajako israel o kogrono khana baidi omo nazret ni jishuni kokse kaito doroni bisingo jishuni yakti hawo nugya samung wanama singsa samung de shoidamni samung khlaika bo kaitor bai songja khunai o samung rokni bisingte norokno phangke phunuka norokno omo sawi mano jishu norokni yago yafarjak nai abo kaitor sakang bairia shiwi khasabjakse hakhe sengta borokni yakti krosap kanta buroi norok bono butharka tamukhe kaitor bono muthangai tisaka bo jishuno gothirokni hawo shatok riyawoi phioka tamni hunke gothirokni hawo bono romi naraknai abuti phan grei hakhe abuti keba phan manja daud binikok hai hnei saka ang subraiyungno ani buskango nukmang tongo ang wanaya teike bo ani yagra bakhak tongo abuni bagai ang khabang srango ani bukhok tongthok jago aw angbo theiblangno haipanose ang khatung khajake tongsuknai tamu ni hinke nung ani pholano gothirokni hawa khibui kabuglak nini borok kathar no nung komorglak thangnani lama nung ano funoka nung angbai mang tongai ano jaikheno tongthogranai hallelujah praise the lord nukhnable oro david advance already kaito tam klainai abo phunuk jakmani bo lobmani oro sungnogo hallelujah even je israel okay kaito ni borok khanjaknai ro borokni thaniwo jisu christ no rohorka te gwang kaplai samung khlaika but borok siniwi manliya borok jisu sabo buji sugui manliya okay gwang mona jisu no yasagi manliya abo magi to cross kanta bulaika but already kaitor khasabjak already setting khlaijak abo hainang khabe bakro aboni bagai tini oro chini srungjak naika obono peter jishuno reject khlaikya waishaya wainiya waitam jishu bai tongmani no jishuno reject khlai jishuno yakare kabuka tangi yakare kabuka afro nijini phan bai tongo ba jefro phola bai kobol kha nijini phan kamai thangka afalani phan nukjaka je borono bo kirui kharo je boroni buskango jishuno gosiangka ab boroni buskango bo kaplai khe kaituni kokno sukrubi saikhanarka jishuni kokno sukrubi saikhanarka mothangjak mung kokno sukrubi sawikhanarka hallelujah praise the lord abuni bagina sung
어자가 teibo porikhe nugo Daudle chukna hawa ka sawi thangya bo hai hini se sawo subrai ani subrai ahai hini saka asuk dioro ani yagra bukha khlai sak ang nini kena ari rokno yakung yafangni yakung bokjaknai hakhe norok gorosa kanta bumani a jishu kaitot subrai bai masia sanamani abo joto israelok sawi manchukthung borok rok omono khnawi bukha nangjak baikha hakhe peter bai tei songhorok no hai hinui sengkha takubro jengtam klainai aro je manjaknai rok borok je khnama rok no poito khlaikya hakhe direct question sengkha ke jengtam klainai peter borok no hai hinui saka norok jotoro sumso nakar jakna tuike norok ni sumso yakardi de jisu kristo ni mungui baptism mangdi hakhe kaito rumani afala kathano norok mannai hinisa nukunample sumsuk to already khlaija ongkhori phaisi daroni kaito na hamsak mon norok bad borok sumsuk ya bahya borok sumsuk ya dagori uno bas sumsuk to nakar jakable ambai tamsa norok joto sumsuk nakar jakna tuike a sumsuk je tongui tongmon nong thani wa aroni norok ongkhori phaimana tuike aro phaisiri yakari phaidi Yesu Kristo ni mungui baptism mongdi. Hallelujah. Tetamsa hake kaitor ramani afala kathana norok mannai. Tamni henke chini kaitor subrai bini aro phaina tuike ringmani jotori thani bo okonglo rajak noroni thani nasa natui rok ni thani pia haksalo tongnai jotoni thani no bo kok rajak. Teibo kok kwbangma sawoi Peter borok na hai hinui koi saka o borok hamiarok yagol sujakana norok aroni yogna naidi je still mane tabuk phano sumso category tongnai aroni ongkhori phaina naya boroni bagi bipod tongo but ongkhori phainai rok I jisu kristo samung kaham klaigani saimani je ya presi phaina rok borong bagi motangjak mung tongo abun bagi sing saimano bo asamani Bos hamani kogno baksa poito khlai baptism ongbaikha hake asala borok thamsai ngane borok ni bisingo sidok jakha nisa hallelujah jeng tamnuk adina tamungkha Peter song follow baptism ongmani hai follow kupulung mani hai same a Peter ni kogno khnawoi 3000 borok adino muthang jakha a follow baptism ongkha nisa hallelujah So busuk se sarai ko. Busuk se important ko. Tamo Zefro seng sagi phanan nori kibiwo Jishu no seng rak tharo mane Jishu samung kaham khlaimano seng Zefro goshi winawo de Zefro Subraiyungno seng bono receive khlainawo gsamna Zefro yakari kai phayo afro wana ma singsa nokjago Peter bahaino Jishu bai tongphano saya category o thangya abahaya thangka jisuno reject khlaikya ba jefru thola ba kupulung ungkha jisu bai hanya hai ya pressure jak phiuka tamungkha wana ma singsa nokjaka je borong no bokiri jago a borong thane bo kothoma kahano saka a salsa kaise single preaching bai tamungkha 3000 borok sebangkha haka Peter pora lekha kwrui jisuno reject khlaijak haibona phola bai kupulung ungmani yagolo a kaisa preaching bai se 3000 borok mothangjago hungke tabuk nang angbo phala bai kupulung unga yapri shamani bai khorok busuk borok nini bisingti mothangjakno khorok busuk borok nini bisingti phala baptism phaino khorok busuk borok ashuk alaida kaham sokbai manno nang tabuk saiman sidi hallelujah praise the lord a salsani salo 3000 borok baptism ungo je Peter jisuno reject klainai piama phala bai kupulung mani yagolo hamung sinia kok bai kupulung mani yagolo jefru a borong thani kaplai kokno saka je borno bo kirijago aki mani a borno jefru bo a kaplai kokno saka 3000 borok adino mo thangjaka amen obono phala sokbai mani phan obono phala bai tongmani phan jefru sum phala bai kupulungo nijini sakni phanno nori khibiwo tik soi kaidor ya pharmani a phano sing ya prishawi manu Hallelujah. Sing Paul ni life of sing nugo sol tong mani bubung
mafia ni saimon bono religious mafia betharo jisuno surinai pholao tongnai rokna betharo ekaya abo hai borok se jefro phola bai kupulung angkha jisu bai encounter khlaijaka tamungkha kesam yakari kabuka buri slai gobang kothoma kaham pirkha mothanjak mungkokno saka Bible New Testament odek no bini yak bai sijak hallelujah abono phola bai kermani mari hallelujah abon bagani Paul berai khom ke samani botongo ang phola bai kupuljak te pholani koknang narong nislai gobang sawo hani bo gosimani botongo 1 Corinthian जों फरायलायानो 14 If I pray in tongues, my spirit is praying. I don't understand what I'm saying. Phala bai jafro kupulung mana kupulung wngo afro phala bai kok sawo shaka thalari ma khandolori mura bakara baste kiri Paul bokong sawo haben batam sa ang jafro phala bai suri sano afro ani bakaro kri ni sawo Well then, what shall I do? I pray in the spirit. Abuni bagi sing phala bai bosuri shanai. And I will also pray in the word. Te ang kok borok je ang mani kok abu ba bong suri shanai kok bai bo. Ang phala bai bo sap nai. Te phala bai bo kok bai bo sap nai. Hallelujah. Sunggo saga srai kenugo. For if you praise God only in the spirit, okay, abo sing next so sing buzila yana. Piaba singoro kaham kina saimano. Jefro sing phala bai suri sano. Afro sini sak ragoi payo. Sing table develop ongo. Machini bai thang personal benefit ni bagi se. Amen. So aboni bagani faide ozora kahamo gobang ma sing sereng laikya. They yobo yasak like ya. Sing puila je Bible verse nai mani ara sing kifili thanglai firana. 2 Corinthian chapter 12 sing thanglai firan faidi. Abun bagani kai do tamni saitong. My grace is enough for you. Hai kaba My grace is all you need ni sao. Kai to re khairokma sini bebak nangmarang no supungo. Kaitor khairokoi jisuno rohorka Kaitor khairokoi singno khairokoi pholano rohorka Kaitor singno khairokoi a pholani kokno rokha a pholani kok bai jefro suri sano kaitor bai sing kok salayu abono shaitan buji manya shaitan tei secret buji manya kaitor bai sini je halok ni a kokno botai buji manya nai kaitor tei busi khairok nai ba nengang sugya sugruna baga jisuno rohorka nengang sia shirina baga jisuno rohorka Neng ang teibo klaijak gethang khlaida baga jisuno rohorka dabu jisuno simi rohorliya jisuno rohorei a jisu kristoni bisintoi a kristoni pholano sino roka jate sing daily subajari tongnani bagai daily kaham ke tongai mana bagai daily khaksangi tongai mana bagai daily khasrangi tongai manani bagai a chubanai pholano rohor piuka abuni bagai ani khairokma ni so yes obo bebon kaitor khairokoi singno ya farmani abuni bagai no tabukle Kaitor khairokoi asak kaham position sokpai mani ba mothansak no man mani ba asak kaham category sokpai mani ba faidi my power works in weaknesses ni so nang jefro sakni phanno nori kibinai kaitor phan teibo nokjaknai ni so faidi sakno shiu hnai sing a sakni gyan no ta use khlailailia Kaitor Jisu Kristo te ya farmani a kaham no sing use khlailai sinai Kaitor Jisu Kristo te je kaham no ya farmani a kaham no sing use khlailai sinai Kaitor Jisu Kristo te mothangjak mon ya farmani a mothangjak bongso tonglai sinai Kaitor Jisu Kristo te je gathar a gnang no ya farmani aro so sing tonglai sinai sakni phanno sing te depend khlailai lia sakni phanno depend khlai ke kosogoi thangnai gmaoi thangnai komori thangnai but sakni phan chogya ani jisuni phan sugo hnai jefro nung realize klainai je goshinai afro se wanama singsaka kaitoni phan nini thani wo nokjaknai te gobangma hamung sinia gobangma samsara nugyako abahai samongrok nini bisingtui nokjaknai tangai sakni phanno nung depend khlaiawoi kaitoni phanno depend khlaimani bagai that's why ni so now I am glad to boast about my weaknesses so
busak sugya nori honi busak no ani kaitor sugu ani jishu sugu ani jishuni phan enough ani jishuni mung enough pari obhage sang yapri shalai shibana hallelujah samni mung jishuni mung samni phan jishuni phan samni thoi jishuni thoi samni bahan sakak zakmani jishuni bahan sakak zakmani abo enough tei mung sa nanglia nang tei kafrana nanglia nang tei mung sa sak nini shimana phunungna nanglia nang ang tei mung sa sini shimana phunungna nanglia tangi male Jishu Kristo bebak no khlai kya taba abono simise depend khlai sidi ab phano simise asa sidi sakni phano ya jepro sing sakni phano nore kibinai kaitoni phan nuk saknai jepro ang shiwo ang saimano ani sakni phano phunongna thangnai ara haina hai sing kesa no khlai ulai hallelujah sabuni bagino ani Jishu ni kesabai ang hamka ani Jishu ni thik tharbai ang katharangka ani Jishu bigrang ba ang ganang angka ani Jishu no Subraiyungno simani ba ang mo thangjaka hallelujah for Subana hiseban logi tongo ang kamsa zakse. Amen. That's why I take pleasure in my weaknesses. Nini aje komzuri no nang to su tong thok di tangi hin male kaituni aje phan abuni slai torkugo. Hallelujah. And in insult ni sao correction no nasle kable tong thok di correction no butok khlai tong thok di correction no lasima singsa khlai tong thok di tang hin male abo ai mung sapo nang lia tabo a satong mani bai ke bsno satong man lia a butok khlai ma bai ke bsno buthari man lia soi phan malik kai to tabu chin logi tabo Jishu Kristo to sing bini no khuningkha Jishu Kristo to borok ka talangkha ta Jishu na hamza ki tongmani bai bini kok khanawi tongmani bai a phala bataw chin thani sok bai ke hallelujah tomna phalan nang receive khlai ma nya khungke just poito khlai di te kai to no sadi ang mon nango hnai ha kupulung i thanai nin thani already sok bai jak bukhani duglam si misi phyoge di nini thani bo phala tongo ani thani phala tongo joton thani phala tongo farak nge kaisano baksaba as a bottle hake logi tui tongo okay baksaba gana wo tamnai romdi kaisa pukrin tui haipanangi tongka samudron tui haipanangi tongka abo bisingo sokpaya abon bagai tamsa Revelation chapter 3 verse 20 wo bakhani duglam phyoge di ni sao jepro phyoge nai phala to duglam buma balok jak ang duglam bu farak sa khana ke phyoge di ni sao phyoge nai phala sokpai nai phala nangmain tongnai nangmain chanai nona subanai nona nai kolnai je phala bai suba jakro phala bai kuprong rok bor khamsa jakse amen hallelujah so just poito khlai di sadi ani logi afa kaito nona belai ke hambai nang Jishu Kristo no ani kaham khlai kya Jishu Kristo ani langma sokpai ma ani kaham angka hamba Jishu nang ani bagi bigrang ma ba an kaham angka ang ganang angka nang ani bagi bahan sekak jak ma bai sadi ani logi nang ani bagi bahan sekak jak ma bai ani kaham angka ani bagi thei kosok ramani bai ang kathar angka Jishu nang cross saka thema nang poito khlai nang ani bagi saltam ni yaglo keplai ke thangi ba so ang bakha bai poito khlai Jishu nang sani subrai nana bakha bai poito khlai ke kahamong kai tu ni moklo subrai hine ko sike ma thangjago dini ang kahamong kha ma thangjaka tiani bakha ni doglam no phyoge re wo phala ka thanang hapai sidi tong pai sidi nang angmain cha sidi angmain tong sidi thank you Holy Spirit thank you phala ka thank you Alpha nang nini phala bai kupulung khlai bani thank you Lord Jesus hallelujah oh shabaraba khandalari boste kire tomno poito khlai yung kanke just by faith na bukhuno open khlai di khorok charai bumani bukhuni ang khormani kongno klaisa ka copy khlai so up falani ko bosem no just by faith nang khnadi they receive khlai di hallelujah dawo chimis tangni kaito samung khlai sungno ga Pentecost they began speaking ni so borok kok salani ni sengkani so so automatic boroni bukhuno khurona ni sengkani so aga kaito ni wana ma singsa nuksaka oh shaka thalari makhandalari bora baste kire oh shabaraba shaka thalari makhandalari mukora balara baste kire thank you Lord ambayafa nang tini mo kaplai kini ko ba kuplong klai bani bagai nang khibiya nang yakariya Lord nang khibiya nang yakariya Lord nini hamsak ma enough nini teidul ma enough thank you Lord
bebak nin thani ya faro kaplai Jisu ni mumbai ke amen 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 so fighting ke tina sung siteng Bible study ni bagai ready tong bai di if possible ang sari ga fainai hakhe ba khanao fainai o pholani ko tini just kaise intro hakhe maybe buziman khana but first Corinthians sang already 9 completing ka 10 11 12 5 tongo arte busung ko thoke pholani ko buzi lai nai just reading di buzi na ni bagai amen hallelujah kai jo musung jago sung kaplai ke appreciate tiar mang namle John teibo baptism ro Jisu phalabe baptism ro amage kaisa question ta boboni bagi important cross thine ba Jisu nini bagi bujangnai ba Jisu nini bagi lasima singja khlainai ba Jisu cross thinai te bebak nini hamyana rozai kaham na ya phanai ba Jisu ka o Jisu no tam salang phalabe baptism ro ni kongna sao phalabe kupulung khlaina ni kongna sao abu simia je teibo baptism sengnai John ba kongna sao angka teibo siru but ani sila lo faina ang bini yaklap sudu teinya ni sukya bokhen ro phalabe sira nai ni sao so teibo renai sa John no declare khlai klangjak tam nei Jisu ke phalabe sira nai hallelujah so important Jisu namle chini bagai theinai Jisu Christ nung namle sawan boi phaide Jisu no sung tong lai nai bini phalabe ni sung kupulung ke tong lai nai ab phalani musulman sung him lai nai te kaplai ke ya preshoi kaplai ke kaitan mun sung kusuk lai nai amen so belai ke hambai norok zorar mani bagai ang obone request khlayo sung jauh ton gana ni je tini haina hai sung worship khlai lai nai bagai shep manai gana ni girja no hakhe je jaga kothom lai mani jaga tongo worship khlai lai mani jaga tongo thangdi attend khlai di okay the kaito bless khlai mani hamare khlai mani kogrong no sadi the kaito ni mungno kusuk khlai di the kebro pa nasle na ta thangdi bini bodol ani bodol ni ta nasle di nini thane Jisu Christ tongo nini thane Jisu ni phan tongo a phan no su phunok di keboi wala nya ta thangdi abu chini samungya chini samung kaito ni mungno kusuk khlai jani se keboi wala nya ni ya keboi dusmani khala nya bagai chini samung kaito ni mungno kusuk khlai jani se so nini bodol ani bodol bandedi hallelujah Jisu tongo chini bisigo a tongmani marino su phunok di Jisu Christ tongmani Jisu ni phan tongo a phan no su phunok di Jisu Christ tongmani Jisu Christ te je manmani kaplai tongo a kaplai no su phunok di Jisu Christ tongmani Jisu Christ te kermana kathar tongo a kathar no su phunok di amen hallelujah padike tinasang sita kaito kaham bini khairokma hamjakma te bini hamare rok paiflaya te kaisa announcement buskangni je Saturday wo Hazamarawo visit khlaiya thangai tongo okay ang aro thangnai visit khlainai jara muchunai rok borok korangai mannai oba haike no first Saturday March mas ni puilani shonibar kupulung park sung gathering laifinai haina hai gathering kothom laifinai norok tiyar tongbai ni sangkaplai ke kaiton mono kusuk khlai ni amen so jotona hambai kaito kaham bini khairokma hamjakma pai playa